Noj qab nyob zoo na cov phooj ywg na. Hnub no wb rov qab tuaj dob nroj nthua teb qos hnub no na. Hnub no wb los mus nthua, los mus dob koog pos rau miv no. No yog kuv tus niam tsev tab tom dob na. Nws dob pob nram no los mas dob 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 ib tav su los txog ntua qhov no, noj su tas mas dob tuaj pib qhov no dob los no xwb mas tawv tsis tawv. Dob nyuaj tsis nyuaj mas rub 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 tes los mob tas na. Ces tus leeg no ces nws kom kuv dob no tab sis mas kuv los dob ob teg xwb mas tawv tsis tawv kuv cia li dob tsis tau li thiab. Ces nws thiaj rov qab los pab dob dua. Pos rau miv no mas dob tsis yooj yim. Lub neej ua teb mas ntsib puas tsav puas yam li, tab sis cov pos rau miv dob nyuaj mus no, dob puas tawv yam? Tawv, tawv tshaj. Koj twb tsis kam dob. Kuv puas nim no siab puas ntev dob a? Siab ntev tshaj nej mas, nej siab tsis ntev mas nej twb khiav ua nkauj fa ub. Yog koj ces koj yuav kuv. Cov poj niam siab tsis zoo ces yeej tawm rau cov hav pos no li na, tawm ib txhia li na. Hav pos no koj tsis dob ces cov cag tob tob ces yuav tsis tau noj thiab. Lub ob txhais sib xob no, rab hlau los rab hlau, hlau ko los hlau, hlau los hlau thiab, ces nthua tsis laib thiab. Ces thiaj li tau txiav txim siab dob puag nram no los ib hnub los txog no plaub tsib mev no xwb tsis yooj yim. Cov pos no khawb nyiaj, yooj yim kawg. Khawb nyiaj puas tawm hauv no los tod los yeej tseem fab kawg kiag tab sis mas tsis muaj pos lawm. Los rau pob pem no, sab tim no ua tas los lawm tab sis mas los txog koog pos no ces los dob koog pos no xwb muaj ceem tshaj plaws. Yam nws muaj muaj pob zeb ces tsis zoo, sib zoo, tsis zoo nthua. Kuv tias kom nthua xwb no tab sis mas nws ho tias kom dob no ces nws dob xwb kuv nyoos na. Yog kuv yog poj niam ces kuv khiav nkauj fa os tab sis kuv txiv neej kuv khiav los tshuav nim no me nyuam. Nyoos ces yog nyoos koog pos no ces tsum nyoos txhob tham hluas nkauj thiab os. Dob tsis tau koog pos no ces hluas nkauj tsis tham li lauj. Pos no dob nyuaj. Tua tshuaj los lawv tsis pub tua tshuaj thiab ces yuav tau dob xwb, tsis dob ces tsis kav thiab, koj nthua ces nws ho rov qab muab cov noob hauv ntxeev los ces rov qab tuaj mus qub thiab xwb ces thiaj ua ib siab muab nws nthua li no xwb, muab nws dob li no xwb nws kuj muaj ceem tiag tiag lauj. Ib no no xi vi txaus nas xaus haij li lawv hais ntuj. Loj no ces loj no ces rho nyuaj nyuaj thiab yom. Tawv cag mus tob tob. Kwv kwv. Muaj neb mus mas, muaj neb mus ces kuv los no kuv mam los. Yog ko mas khawb xwb yog. No puag nrad lawv cov twb ntsuab xiab, yus cov ces tseem zoo li no xwb. Pab yuav ua cas li, yog yus nquag zog los yuav cas yuav fab luaj. Tsis paub ua cas li. Koj niam, tshuav koog no thiab tshuav ib koog ntawd thiab, tshuav ib koog pem toj pem thiab, tsam sab roob no. Koj nyiaj nyob hauv no, nyiaj nyob hauv cov pos no. Dawj nyiaj hauv no. Tsis tshua muaj qos thiab ces zoo li nroj fab kawg li. Ntshe ua tas ntshe tau ntxiv qos ib zaug ntxiv thiab cas lauj. Ua teb nyob rau teb chaws Nplog lauj. Tej txawj ntaub txawj ntawv ces nws dawj tom hoob kas hoob kaus, yus tsis txawj ces tuaj dawj tom tiag. Yus tsis kawm ntawv ne, kom kawm ntawv tsis kawm ces tau tuaj dawj yuav pos ne. No ces tau sib kawm ntawv ces tau dawj yuav pos no li ho. Hais tias yuav txiv thiaj li tau zoo na, yuav txiv tau tuaj cov pos. Yuav txiv, yuav cov txiv ua teb li peb cov no ces tau dawj dawj pos mus. Kawm ntawv thiaj tsis tau mus teb dawj pos, tias yuav txiv thiaj tau zoo no ha. Yuav txiv na mas dawj pos hnyav hnyav nej cov ntxhais na. Tsis dawj cov hav pos no ces yuav tsis tau noj. Dawj los yuav chob chob tes thiab. Ua tsis yooj yim. Muab nyuaj ces muab tso pov tseg xwb tsis dob li mas yog. Dob kom laib yus los? Koj kuj tawv kawg thiab. Teb fab npaum no los yeej ua kom laib li lawm yog. Tsis yooj swb, xub tuag nthi. Li ntawd, ntsib sib sawv daws li no xwb na. Peb mam sib ntsib dua na, ua tsaug ntau na.